Cek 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 cek. Cek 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 cek. Cek cek. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Cek cek. Tes. Ini mat. Halo. Cek cek. Cek. Cek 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 ini mati. Cek. Cek cek. Cek cek cek. Cek.
Cek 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 cek. Cek cek. Cek cek cek. Cek cek cek. Cek cek. Sekali lagi ya. Udah habis waktunya. Lagu terakhir. Lagu terakhir. Lagu terakhir udah jelas ya. Udah nggak boleh lagi, nggak boleh lagi. Lagu terakhir gimana sih? Sama kayak ini. Masukin mana? Nah, intronya lagu terakhir itu gimana? Kasih tahu. Udah ya, aman. Fokus. Naikin. Tadi udah gue naikin.
Horas. Uriani Tuhan ta, taparade marohado pikirata, kalau marsahur doho tuata, diari nabadia non. Amin. Mari demaita. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Tongondo akka sahita diusung ibana, jala akka pardangolat tadi porsan. Ala ni pangalau siota ibana tartulang, binahen ni hajahatota ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picak perhitian ni hasonangata, jala binahen ni bugang na malum hita. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulo padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliate tuho alani saluhut nabi nahemi patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami toktong natinaumu dohot hamamatem. Asa huar sakok kami dosa nami jala asa tubu di hami hapor seaon nasitong
Jala asamar roha haholongon hami huhut madok mauliate tuho. Asawolo hami mangihuton ho ro di hamatean. Ale Tuhan Yesus. Di homat ama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu marhite mudarmu nabadiai. Olat nion ro di saliling-lilingna. Amen. Sikat tipatik di minggu tasadarion di Enetsian Efesus 5 ayat 2 songonon ma didok. Jala parangehon hamu ma haholongoni songon Kristusi namak kaholongi hamu jala dilehon do dirina humokopita gabe silua jala pelean bain uap nahucus tu debata. Olat ni mansahatna atong rap magigu mahitasian Tuhan debata laho mangulahon patiknai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Tatupoti madusata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum huhilala hami rikot doa sini doham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bain nahu paserep hami diri nami sadarion di julum jala hupar hatopot hami tung najut-jut to hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian julum ala ni dosa nami i aidang di alam mohon roham hamatean niak kapardusa alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Sai pahot maasine roham dihami marhite-hite panidangion dohot haguguon nitod di purbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin. Tapi gimana tabaga-baga taringot tu hasesaan di dusata mucat peak kaduluk jalahumutal akarubian alai anggo parasini rohaku nasotu pamucat sianho jala padan ni hada mayoku nasotu pahumordit ninna jahuba sia-siho hasangapa ma di debatana di gijang. Amin. Turput ning minggu tasadarion imana dienesian Matius 20 sada ayat sada sahat rodisia tajahama margati soring dungilaho madapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor bet pagi mardonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus siseanna dua halak. Jadi mulo tungadong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma narikot doi di tuhani dungi pitor loason nama. Pabuah hamuma tu borusion idama naroma rajami manokotho nalabok dorohana halo de do hudulana dohot anak ni halo de boban. Dibuan nasida mahalo de dohot anakna dia pehon maulos nasida tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai.
rap mahita majaha ayat sia. Alai sudena toropi akana di jolona nang namangihut siapu dipe mangolopolopon hosiana anak ni Raja Daud. Pina supasu manaro marhite goar ni Tuhani hosiana ma digijang. Olat ni ima sahatna. Martua doakan tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tidak ko mahaporseaw tay, so nahinan tidak ko nidong hata sa haporseaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatudusan, natumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabia siaton di porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuhan waturu dung ditanom mulang ulu di ari hapuluan na manaik tu surgo lauhun tu siamu ni debata Jehovah amanai parguho naso hatudusani di si may ibana pe mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan di dosa dohot di hatay na madok mulak mangulu sugot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tapi kay matikting masa di huriata di minggu ta sadarion.
Tikting di KBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 April 2022. Nah perjulu guar dohot topik minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu palmarum, manang minggu mare-mare. Dohot topik minggu, pinasu-pasu manaro di bagasan guar ni Tuhani. Nah pada 2 tahun dak danak nasorang. Jumat 24 Desember 2020 sada di bahasa-bahasa tuata do sada dana boru di keluarga Farlin Sitanggang inangi Mandaleta Boru Panjaitan sektor Uki. Senin 4 April 2022 di bahasa-bahasa tuata do sada dana bawa di keluarga Fajardo Simatupang inangi Pristianing Tias Leonita Boru Sibarani sektor Kalibata. Hipasdo danaki suang songoninang natorasna. Napatuluhon ruas natabba. Sadarion Minggu 10 April 2022 di Jalodo gabi ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Komando M Panjaitan inangi Elis Boru Manurung ro sian HKBP Pasur Batu Resort Utaraja Ugan Distrik 2 Silidung. Alamat Jalan Letjen Sutoyo nomor 25, RT 006 RW 007, sektor Gang 45. Opat napapaton pensiun situa. Sadarion Minggu 10 April 2022 di ibadah pukul 10 sada. Patupon nihuriata do pensiun situa manang purna bakti penatua sian ha perhalado di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo tu amata situa insinyur da perhotma Sitohang MT sialanunga dapat tikina pensiun on 25 tahun hobartu aturan peraturan HKBP. Na palimahon padidion nabadia. Sadarion Minggu 10 April 2022 di ibadah pukul 8.30 WIB nunga di patu pahuriata padidion nabadia tu 10 sia halak dak danak nama dohoti padidioni. Na paonopon pemeriksaan gula darah. Sadarion Minggu 10 April 2022 di ibadah pukul 6 dot pukul 8.30 WIB nunga di patupa panitia ulang tahun dot pareheon parpuan HKBP Sutoyo pemeriksaan gula darah, asam urat, kolesterol, dot pembagian vitamin tu apka ruasni huriata. Nah papituhon ibadah pasien. Rabu dot Kamis 10 tolu 1 April 2022 patu poni huriata do ibadah pasien parjolo dohot ibadah pasien paduahon masuk pukul 10 sia. Rabu 10 tolu April 2022 pasien parjolo nani dohotan di sektor dohot paduan suara Gang 45 Kalibata Perdatam Warung Sawo Warung Gudeg Mayasari Kampung Makassar Jati Bening Bekasi Seksi Parupuan Kasih Choir Grace Agape Immanuel. Kamis 14 April 2022 pasien paduahon nani dohotan ni sektor dohot paduan suara Perumpung Barat Perumpung Timur Kampung Baru Uki SMA Esmea Penas Condet Halim Cipinang Asem Cipinang Bali Pondok Bambu Pondok Kelapa Pondok Gede Cibubur Perserahan NHKBP Lansia Gloria Genesis Kantate Harmonik Eklesia Ama Huria. Napawaluhon perningotan Ari Hamamaten Tuhan Yesus. Jumat 15 April 2022 perningotan Ari Hamamaten Tuhan Yesus. Permingguan merdalan songon nasomal pukul 6, pukul 8.30, pukul 10 sada, pukul 10.05, dohot pukul 10 walu WIB. Di sude ibadah dong sidung kebaktian diuduti dohot marulaon nabadia. Napasiahon sermon NHKBP Sabtu 16 April 2022 NHKBP Sutoyo naing patupahon sermon maringanan di gedung utama gereja masuk pukul 10 sia WIB disosoi tu sudia naposo bulung HKBP Sutoyo asaro madohoti sermoni na pa 10-hon peleat tujoloni langgatan. Minggu 10 April 2022 di sude ibadah dung sidung jamita
papungu pelea tu jolo ni langgata do hita tu ulaon kategorial parupun HKBP. Lasma rohata pasahaton pelea ni. Na pasapul sadahon. Pesta perjolo perningotan hari hahayon ni Tuhan Yesus. Minggu 17 April 2022 perningotan hari hahayon ni Tuhan Yesus. Ibadah buha-buha ijuk dohot ibadah pukul 6 WIB di Padomu. Masuk pukul 5 buha-buha ijuk. Ibadah pukul 8.30, pukul 10 sada, pukul 10.05, dot pukul 10 WIB mardalan songon nasomal. Nah pas 12 hon, pesta paduahon perningotan hari haheon ni Tuhan Yesus. Senin 10 April 2022 Paskah paduahon perningotan hari haheon ni Tuhan Yesus di Patu Pahuria do ibadah di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Ni sosoi masudi ruas asaroma dohoti ibadah pesta paduahoni. Nah pas 10 tuluhon kegiatan pendeta dan keluarga distrik Walu DKI Jakarta. Selasa 10 sia April 2022 family gathering bertempat di Galea Etimo, Pondok Melati, Bekasi. Rabu saat rodi Kamis 20 saat rodi 21 April 2022 kelompok Parjolo maringanat di Hotel Royal Tulip Gunung Gelis, Bogor. Jumat Sabtu 22 saat 20 April 2022 kelompok Napaduahon maringanat di Hotel Royal Tulip Gunung Gelis, Bogor. Nah pas 14 ton panitia pesta ulang tahun HKBP Sutoyo Minggu 24 April 2022 ibadah puncak perayaan ulang tahun HKBP Sutoyo Resort Sutoyo dohot parheheon perempuan HKBP Sutoyo. Jadwal ibadah di puncak perayaan ini songonon ma. Ibadah pukul 6 WIB mardalan songon nasomal. Ibadah pukul 8.30 WIB dohot pukul 10 sada WIB di Padomu masuk pukul 10 WIB. Ibadah pukul 10.05 dot pukul 10 lalu mardalan songon nasomal. Nah pas 10.5 hon pelantikan pengurus seksi-seksi. Minggu sada Mei 2022 Patu Poni Huriata do pelantikan ni aka pengurus seksi-seksi Nabaru periode 2022-2024 di permingguan pukul 10 sada WIB 10.6. Di jalo do sumbangan sian keluarga NN sektor Jati Bening bunga altar tu minggu 10 April 2022 hamlation nasida tutuhata hipasude keluarga tuhata ma nama masu-masu napasahaton sumbangani lao pasi kopot tiktingon boy mata jaha di acara manang di tikting cetak songonima saat ni tikting di mingguta sadarion. Taparadema peleata maka muliate hon dengan bahasan itu hata tapapungu mai di kantong naparjuludut napaduahon mas marete mahita.
Dameni debatan na sumurung nasian salihut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Kurian ahina holongan di bagasan gorni tu hatta Yesus Kristus hata ni debata nasaur tu hita nama makulingi hita di minggu sedarion ima natar surat di pasal men 110 walu mamuka sian ayat 10 sia rodi ayat 20 sia nama dok songonon ukapamu madia wakabahal ni hati goran asa hubongo tiakai lau mamuji Jehovah. Odo bahal ni Jehovah. Bongotan niak kapartigor doi sugut. Madok moliate maau diho ala naung dia lusi ho au jala majadi hatu auku. Batu naung binolokkon niaka padde bagasi ima jadi batu parsuhi. Sia Jehovah doi masak. Halonganga doi anggo di matatta. Aryodo naji nadihon ni Jehovah marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Iya le Jehovah say manupak maho. Iya le Jehovah say homa mabe majadi. Pinasupasu manaro marhiti-hiti guar ni Jehovah. Hupasu-pasu hami mahamu akanasian bagas ni Jehovah. Jehovah do dibata jale ibana manodangi hita. Tabat tok kamu ma akka pilihan pestai. Saha rodi akka taduk ni langgatan. Hodo debataku jadi hodo pujioku. Ali debataku say hodo pati bulokku. Madok mauliate mahamu ni Jehovah ay pardenggan bahasa do ibana. Ay rodi saliling-liling na do. Asini rohanai ima sahakna huriana hina holongan di bagasan goarni tu hatta Yesus Kristus songot topik minggu di hita pinasupasu manaromar hiti goarni Tuhani masuk du hitan weng tu minggu nani guarana minggu palmarum di hata batak lapatanna mare-mare palmarum marharoruan sian hata palma-palmaan tumbuhan idonadong nuaing tabereng di sebahagian bangku ni gereja tahun siad dia do haroroni palmarumon mulai siap pada narubi buita jaha di tulu Musa 20 tulu isarana ima nani guaranna pesta pondok daun yaitu mengingatkan umat Tuhan bagaimana cara Tuhan membebaskan mereka dari perbudakan di Mesir. Ketika mereka harus melewati gurun pasir. Dang nadong bagas. Jupang nasida di tengah dalan. Ikom marlape-lape do nasida. Kalau di hata-bata di dokmon pesta parlape-lapean. Jalekut tinggal manasida di udung-udung nakingan. Nah dibain sian akka bulung nihau. Termasuk daun-daun palma. Bahasa daun palma karena memang gurun pasir yang ada tumbuh adalah palma-palmaan. Dak songon kita daerah tropis. Gudang akka suacuana di si. Ali pada umumna palma-palma ado na adong. Ima di bayan udung-udung nga sopo-sopo. Isi mahalaki marborngin asa tung siu dihilala apalagi ditiki di lasniari. Ima namasa di sialan ini dipaingot do ditulu Musa 20 tului asa tung diingot akapino parmu. Inilah cara Tuhan dalam membebaskan mereka. Mereka harus mengalami sada bentuk ni kehidupan nanomaden berpindah-pindah. Dak tinggal di bagas na pinajongjong na sida bagas na denggan. Mulu di zaman dak tinggal di hotel na sida. Yang hotel berbintang terfasilitasi. Ale diutongani para horsihani ikon di patu pada sida do inganan nasa diri
sia nak kasucuan nadong di nahumal yang nasida gabe parningotam mai. Akhirnya ini menjadi sebuah tradisi duk sahat nasida tu kanaan marningoto di guarimon pesta pondok daun manang pesta parlape-lapean. Aleman tradisi mamusea tu pudian nyari ulaun nasongonon molo masa menyambut seorang raja, pemimpin, apalagi seorang pahlawan perang atau serdadu-serdadu yang kembali dari perang. Di patopun nasida manomu-nomu akka serdadu na mulak siat totangan. Marhitina mabain nang akka mare-mare. Patuduhon las ni rohana sida menyambut bahwa mereka telah menang melalui karya ataupun tangan Tuhan. Alani bui dohonota tradisi nasongonon tetap domardalan sasitonga di pada narubi yang walaupun pada waktu gereja mula-mula kondisi ini pernah hilang. Jaleliling dui berabad-abad dui. Duk pemusetu pudian nyari. Setelah reformasi kembali ada tradisi palmarum di Patupa di tonga-tonga ni Huria. Nak pemolo Protestan tak terlalu menonjol kanon. Mulu di Huria na asing na berbeda siak kita menonjolkan palmarum. Semua umat membawa mare-mare manang palma-palmaan dan dibawa ke rumah. Mulu di Protestan kenapa ini tidak terjadi? Karena dianggap palma yang dibawa ke gereja telah diberkati oleh imam sehingga dianggap magis, jadi dimagiskan gitu. Itu mah baik nanti mulu di Protestan, dang marlaku hal-hal nasongoni. Alan itu dang pola terlalu menonjol be muse ujungna diakah Huria di Protestan. Alai marhite trupuk jamita sadario dohot ubuk tu guarni minggu palmarum ima minggu mare-mare. Adong dona paradoksal jupak kita di son. Minggu palmarum menyuarakan kita agar kita bersuka cita. Marlas ni roha mahamu takas donaki didok di ayat 24 hari odo na jina dihon ni jahuba marudu pulup jala marlas ni roha mahita disi. Padahal kita masuk minggu-minggu passion, minggu-minggu penderitaan Yesus. Alani nang disuarahot di si ima bahwa di dalam penderitaan Yesus itu sendiri, di dalamnya kita menemukan adanya sukacita. Ikom manaon na porsuk ma Yesus. Ikut di parsilakom ma Yesus. Alai penderitaan haporsuhon nama satu diri ni Yesus. Gabi mabuan lasni rohamai tungulu ni akan aporsea. Gabi haluau mai dihita odo natahalatson maraming di tonga-tonga ni minggu palmarum. Molope diajak kita merenungkan penderitaan Yesus, tapi di dalamnya kita diajak juga bersukacita. Makalason enunga di pelua hita marhite pakokopeni Yesus isa diri. Dia mau kadang asa porsiaon naking di epistel takas do. Tapi hut di sadetiki rodo Yesus jala ima tiki parpudi Yesus ro tuhuta Jerusalem adorak sotar takku pibana jala di parsilakon. Rodo torop akahalak manang akahalak Yehudi penghuni Jerusalem namar pesta parlape-lapean di sisude nasida manomu-nomu menyambut kedatangan Yesus. Ganup nasida nang mabain akka mare-mare. Aleda kolam mare-mare do ulos na akka jubah na dibain. Itu biasanya menyambut orang yang sangat dihormati, yang sangat disegani, orang yang istimewa. Di sima nakingan taida alai persoalannya adalah mulu naking adong na paradoksal ada. Ali adong ihu memusi disi motivasi yang berbeda.
Ketika orang Yahudi menyambut Yesus mengatakan Hosana anak Daud, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Ada onggo pengharapan politis di sini. Pengharapan politis mereka ialah bahwa Yesus yang datang ini adalah Mesias, seorang yang mampu angkat senjata dan berperang melawan Roma yang menjajah mereka. Sebagaimana dulunya dalam sejarah Daud adalah seorang pendekar, seorang pahlawan yang mampu membebaskan umatnya dari kuasa bangsa-bangsa yang lain. Disitulah awal kejayaan dari bangsa Israel menjadi bangsa yang disegani pada zaman itu. Marhite kepemimpinan di si Daud. Alan itu satu sederion bahwa Daud itu sadahalna sangat istimewa di halak Israel nuaing. Kuburan ni raja tetap dipertahankan adalah kuburan ni si Daud do hati. Itu tetap dikunjungi oleh turis-turis rohani na borhat tu Yerusalem. Pengharapan politis. HP dangi. Yesus datang bukan di atas kuda yang menunjukkan kegagahan. Yesus datang bukan dengan memegang pedang. Alai digijangi halu di dunia. Idona ni sirurakon ni panurirang Sakarias di Sakarias sia. Marulupuluk mahu ale borusion. Beriyalah beru Yerusalem minna. Naro marajam tu mapoto namar si hudul di atas ni haludi. Haludi na menggambarkan di situ bahwa Yesus yang datang itu bukan seorang raja yang keras dalam membawa kepemimpinannya, bahkan raja Nasomal diistilahkan menjadi seorang raja yang lalim, yang tidak peduli dengan masyarakatnya, bukan seorang raja yang akan melakukan kekerasan karena tidak mau memegang pedang, tapi dia adalah raja damai, raja rohani do Yesus. Kepemimpinan rohani do naneng buanu ni Yesus. Tutong-atonga ni hajol maun manak tutong-atonga ni portibion. Di gobarhoni do nakingan haludi melambangkan kedamaian, kerendahan hati manang haserepon ni roha. Jala di gobarhoni mah nang nakingan nak tutong-atonga ni halak Yahudi. Dang nanaeng menaklukkan secara politis kedatangan Yesus itu sendiri. Aleneng mabuan haluan keselamatan sian huasoni hahulumudo. Dihamu dengan capor siaon di bagasan Kristus Yesus. Takas do nakingan tapai hutihut pasal men 110 luon. Los tudu-tudu doon. Di haroroni Yesus tutong-atongani portibion. Digobarhod di sinakingan diawali dengan pernyataan ayat 10 siaro di 20 ukapamu bahal diau akka bahal ni hati goran asa hubongot yak kaila memuji Yahuba oddo bahal ni Yahuba habongotan yak kapartigor do sugut tinya bahal gerbang ya pintu alai nanidok na dison mengukap bahal membuka pintu oddo nanidok ni Yesus. Molo di Yesus di Yohanes 10 ayat sia. Ado di Yesus di si. Audo pitui. Paluau do ganup nabongot siani. Nabongot sianau, maaf. Nalau bongot jalalau ruar maibana dapotan japalan. Yesus do maduhi. Audo pitui ni na Yesus. Asa marhiti sian ibana do mulai tahu duti musia dengan Yohanes 14 ayat 6. Akulah jalan kebenaran dan hidup. Tidak ada yang sampai kepada Bapa apabila tidak melalui aku. Takas dui ati disuri rakot Yesus, dijamitaho Yesus. Tuakan atu mangihon imana. Ibana do pitu. Nasa na masuk sian ibana beroleh keselamatan. Jalabaka di dokon, na masuk doh lau ruar dapat japalan, beroleh berkat, berkat kehidupan. Alidak kolani berkat
keselamatan itu sendiri. Itu na digobbar honaking oleh para pasal menon. Asa hola di bagasa Jesus do cupak kita haluaon. Namangihung usia takas digobbar hon para pasal menon tudu-tudu taringot tu Jesus. Ayat 22. Batu nong binolokon nya kapad di bagas ima jadi batu parsuhi. Takas do aka tukang ubotosa dia do batu nalayak pakaian na. Yang menurutnya tidak layak dia akan buang. Dia tidak akan pakai. Ima mulu sisigi parbinotoan rupani. Alay na ning dohonon na taringot tu batu naung binolokon ni pandibagas ima batu parsuhi. Yesus yang ditolak oleh orang Yahudi. Alay justru nanitulak ngai na pinarsilakon nai laos ido nagabi haluaon. Ido bina jujuk didok Yesus do ujahan ni huria. Yesus do batu mamak na tugu landasan fundasi ni huria jongjong di tonga-tonga ni portibion. Mulu dihita hajol maun bujupang gue ya deh. Hal-hal yang terkadang kita anggap hal yang tidak berguna atau sebaliknya merasa mungkin diri kita tidak berharga. Kirana so dihargai. Sebagai orang tua juga mungkin bisa terjadi seperti itu. Karena swarga di bebek kamu. Kena tua-tua di zona enak. Seorang anak juga boleh merasa seperti itu. Herana swarga doa ini nate. Bentuk seperti itu boleh terjadi memang di hita hajolman. Ada nak naneng berengot tas yani nak kingan. Molo makilala hirana somanarga hita buidu alani sitaonon. Alani parsahiton, atau oleh karena beragam hal yang kita hadapi dalam kehidupan kita merasa tidak berharga di hadapan Tuhan. Aliunang lupa kamu. Lau sisi pehita kondisi apapun yang terjadi dalam hidup kita, kita tetap berharga di mata Tuhan. Inilah istimewanya dalam Yesus itu. Yesus sendiri pes kirana somararga du ibana, marhitip jamitana marhitip akubasionna. Alegabi batu parsuhi. Laus gabi jabar tadi, songonak kana porsi hita di hasianganon. Alani suatu ngadok kita merasa sedang berharga deh. Suatu ngadok kita merasa tidak berharga. Seandainya pun dunia ini melupakan kita. Seandainya pun orang-orang di sekitar kita meniadakan kita. Ala ingot, anggo di Tuhan yargado kita. Isipi kita. Atiktung makilala perdosa na belgaduau, perdosa gurang duau nina. Yang demikian juga berharga di mata Tuhan. Argado hita saluhuna. Alaniaha ala dohok do hita na tinobus ni Kristus. Dohok do hita na pinaluana marhite silang nai. Alaninang hala Israel pinajulu mengalami ketika orang Israel menjadi budak di Mesir. Mereka tidak halah berharga bagaimana menjadi seorang budak yang tidak punya hak. Tangadok perlindungan hukum tuh son. Setelah itu mereka jadi kebelakangan hari menjadi bangsa yang terbuang di Babel. Herana somararga banyak yang berputus asa. Tuhan telah menjauhi kita. Kita bukan lagi orang berharga. Kita lagi bukan bangsa yang berharga. Namun melalui karya Tuhan nyata dia diulahun. Itu naking bentuk ni pakokopon ni Yesus. Itu tonga-tonga ni portibion. Gabi mararga do hita. Gabi mararga songoni bana. Na gabi batu parsuhi. O Domingo Palmarumon na nang tarinungkan. Asadakolan di zaman ni Tuhan Yesus. Masa na songonon. Di zaman tope ngamasa utja sitong. Kita tahu sejarah. Mungkin seorang tokoh dunia bersama Nelson Mandela. Yang dulunya dia adalah yang dianggap tidak berguna. 27 tahun lamanya dia menjadi tahanan politik, terpenjara. Sampai menderita penyakit. Dia juga
berpenyakit tuberkulus, ala nililing na mana ditahan di penjara. Sangat jarang dia menikmati sinar matahari, sangat menderita. Ala itu pudian nyari takas duta foto dalam sejarah Afrika Selatan, dalam perjuangannya tentang masalah politik apartheid. Akhirnya dia menjadi seorang presiden yang sebelumnya dia dianggap orang tidak berharga. Dangadong lapatan nanina. Namun pada waktunya itu nakin tanoki amanginang kehidupan tahun nanti. Untuk menilai orang pun kita jangan. Atik tuk tabereng pestrata sosial nijol manuang geli met setuknya kita menek rohat tamang ide deh. Tetap mari kita hargai. Rap dongatan na tinubus ni Kristus deh. Meletuk berbeda strata sosial kita bukan berbeda dia di mata Tuhan sebenarnya. Rap argado kita di julunya dia. Di kita halak Batak perikot do saling menghargai. Di halak Batak mah namol menghargai kereni dongan na. Itu halak kita om. Beduk dapalai. Di halak Batak do dongi. Dan arung di bahasa Indonesia mah dok dapalai entah apa bahasa Indonesia ni. Dok dapalai na amin. Menang di hata Jawa. Denganlah apa itu gitu. Ada apalah huboto rupanya. Ama benon nanti terjadi. Itu bukti na dang adok kata na asing. Di halak Batak gue. Baduh dua palai inna. Ngedingged di bahin rupanya. Baduk mulia hati dah. Ngedingged di bahin namanya itu inna. Baduk dua palai. Ijabu pe kota talati dia anak kota bersyukur seperti itu. Nah talati di. Mulut tasuri anak kota buat jotes di bapak. Nama gua sao dibuat. Mungkin Romainata, baduk melihat itu anak tidak, buat tes mina, baduk apa lagi? Dang bui suruon, nah. Bukan persoalan dang bui suruon, memang itu haknya seorang bapak atau orang tua. Apa salahnya kita melihat ya mangga? Bangga dia, bangga sekali dia, walaupun sekecil apapun hargailah. Aina ronggo sikap menghargai songoni, asa timbul, aka hal-hal no mulina duminggan. Mulai berbuat itu tonga-tonga ni hurion suatu pola torge biasik pamerengata. Illah inna. Halap Batak deh. Ama bahasa Indonesia ni illah. Tang adongi. Kalau di halap Batak do adongi. Itu bukti nak. Mulai dongi di bahasa Indonesia mulai illah jadi illah. Dak kapalah wotor rupani. Ali buaduh kita dalam harga tadi. Semua bagi semua itu harus berlaku. Bagaimana kita membangun? Itu natarok naking alaniah, alana hinokop ni Kristus duhita. Itu nakingan. Gebi arga hita menjadi berharga dan pantas dihargai. Odongulute, marhidi pakokopon ni Yesus Kristus. Alani dihamok kadong asa porsion di bagas yang Kristus Yesus tuhata. Alani takas do didok nakin di minggu palmarmon ariodo na jina dihon ni Jehovah alani marulupulup mahita marlas ni roha mahita disi lapatan na arion hari ini saat ini dang nama dokon hola nariom ari na dinggan unang medebu hita musitu parhalana te lamar pesta ba julu nyama sudah parhalan ba ai sorok ni halai do di sini kan itu bentuk kala ya molo kalender Batak na julu ate itu mulai hurri hala du si ha medui deui molo capi nepi manggapik deui nina baji dari hari do gabi judi adong ko pina hebat rupani gabi berhala di hak Kristenon berhala Kristenon hiaro mangulau di seda huria na julu tarjarang ko pe almanak terjarang gobi paling akka perhaladu na menu almanak Roma tu saya bisa ada ruas ni huria amang hupi jam jo almanak meneng na bahulean baharu neng na nabi nering ni ina taud di sini naraku ay sojo inang ayah nabi nering dah mang neng marulau dan akon memereng hari nading gajo ina bah bahasa gabi almanak tabay perhalana te hapi hatani di batado adong di siganupari
Ai nadong do hatani de batana sudinggan baru adong nadinggan sudi do dinggan hatani de bata ati yunang medebu hidatusi tang disi ali neng do hono neking ariod do najina dihon di Jehovah lapatana. Ini adalah hari baru membaharui hidup kita. Palmarum menghantarkan kita untuk hidup yang baru, mengeradi dirita di minggu-minggu pasionon. Molo diaka huriana asing marlaku do rabu abu. Itu untuk merenungkan ate. Bahkan berpuasa do nesida dang mangalang natewi. Saido holan sayur-sayur bening ido di Indonesia. Tujuannya bagaimana mereka merenungkan ate, membaharui kehidupannya ate. Artinya Palmarum ini menghantarkan kita untuk sebuah lembaran baru dalam kehidupan kita. Pai baru hapor syauta. Pai baru hapor syauta. Tanpa Allah hita pai baru hapor syauta. Buidu hita memang bisa jadi fatal dia. Ai ise do na meneriakan persilakon marutakosa titik Yesus. Jangan lupa bukan orang tidak beragama, bukan ateis, bukan komunis, tapi yang sangat fanatik dengan agamanya, tapi mampu mengatakan bunuh. Beh, di dunia mah rapor dah. Jadi benar dang adok ya adong forum pembela Kristen, dang rekodi Tuhan itu membela kita. Itu sangat kontroversi dengan keimanan kita. Namun kenapa itu terjadi? Ketika mereka tidak mau membaharui imannya. Tang lupa baruhun hapor syauna. Membenahi. Jadi itu tangyak tak, molomar tangyak kita menugut. Bahwa Tuhan ini selalu membaharui kita. Agar kita selalu dibaharui tiap pagi. Roma gugunai baru. Seterus. Inilah yang mau dibaharui. Minggu Palmarum ini mau membawa kita ke sana. Alena para budi ikon bersyukur di hitani minggu Palmarumon. Itu idok nakingin di tonga-tongan itu bukon. Jahuba do di bata jalaiba na manodang hita tabetok kamu maka pilih pestay sahat rodia kataduk nilanggatan. Mereka harus memberikan persembahan. Jalai itu tiulugi nih persembahan. Sa situng nga dihita sa sonari. Karena kita merasa telah diselamatkan oleh Kristus melalui kematiannya. Alani ikon pasahat pilihan ucapan syukur. Maka mulai tiun mulu nejulu. Mulai itu perjanjian lama. Mulu pilihan boido lubu. Boido biru-biru. Mulu tak hepekon itu nuaing rupanya. Kan? Setiap orang mau mengampuni dosanya datang kepada Tuhan harus mempersembahkan seekor lembu atau sapi. Hinabel gananya dia. Ada yang apa langsung dibentuk. Nah, ale buat hita naik bersyukur. Tabo to makam latehon. Nasasi rohani di bata. Idu piliatta. Ale do honok kudu basautik. Natari marabot tami do panitia ulang tahun paropak puleluhod dohot parheo paropuan. Songon na mengeluh do halaki di dana. Mengeluh. Hai mamang pendita, so adok kebeng nak. Porsia dua awat Sinaka sektor tapatahaman no muli begini ucapan syukur teme. Songon nakingat din di Matius 20 sedei. Muli tu ngadong manukun alusi hamuma narikot di Tuhani dua ini nak ate. Itu untuk Tuhan, bukan untuk siapa-siapa. Alila sihu mamusenang diamang situa di hasitohang. Nah ni paporhat ni huriata sederion tu masa pensiun. Kobar tu aturat taide baru umur 65 tahun saya halak parhalado pensiun mana sida parjulu dohonon ni huriaido tu amang muliati gudang di pengabdian ate. Nak pedang lilik kita mang rap marsaur melayani hanya beberapa bulan. Ada gudang do dapat tahu informasi gudang do karya nyamang di huriaun. Gudang guna di patupan nyamang. Muliati ma lapatan na pengabdian pakubesion na pinatupan yamang songon sada parhalado ate.
raat dorak sopar haledu piamang nung ngatong mabain na uli na dinggan dito ngatongan ni huriyay. Alani hamu liati honon ni huriyat tadi tu hamu jala nang hamu pe hamu liati ho kamu me. Ala sahat tutikyon bui dipatulus samu. Songot tonani si Paulus tu si Timotius di 2 Timotius 4 ayat 5 di kalimat parpudi dio sahat ula tokonammi ninna. Sahat do di ula amang. Muliati mamang ida mamang yang pasti karya amang nyata do di tonga-tonga ni huriaun ate sotuk tapar suade isu sana todok nakingate tahargai sotuk tadok rupani ai tole ma ai ama bola situ baca masih nak rupani kan tak songuni ikut taha muliati hodo akapengabdian nabi nain yakadongata dengan segala pikiran gugu natarbain nasida nang hita saluhu nape ate iko saling menghargai do hita desi jala tahamulate homai itu bagian daripada ucapan syukur kita dipergugi Tuhan ma amang rap dohot keluarga nang akapino parmu pe tuari juluanon se martaba manang pasu-pasu na di amang salinai de honokku muliati gudang di penggabdian ni amang saliling gabe parhalado di tonga-tonga ni kuriata hakabipi sutoyoon amin martang yang mahita. Muliati ma Tuhan, muliati ma dihatam nama makulingi hami di Minggu Palmarumon. Di gobar honide tu hami tu hatu tu harorom tu portibion. Lau mabuan haluau di hami marhite hadamion. Jala di siahoko hosam la humokop hami. Gabi teruli hami nang di haluaun. Alani manghiti Minggu Palmarumon dina mangarari hami Tuhan dina patupa parningotan di pakkokopomi di hami di bagasan minggu-mingguon anggiak mali Tuhan tutu asa uhir turohanami lam gomal nang tupak kilalan nami upani pakkokopomi di hami ali Tuhan asa mengulu hami nang di haibaruon jala madok muliati mahami di saluhu nei alani pakkokopomi do uban na daruli hami di haluaon napi naradem pasu-pasu mahatam Tuhan mabuhali hami may di pardalanan ng ulo namin. Suaksong ni dole Tuhan nang namasa las ni roha di tonga-tonga ni ruasmu nang akasyar sakonope madok muliati do hami di basa-basa hoko danak buru di keluarga ni dongan nami parlin si tanggang ina nami Mandaleta buru Panjaitan songoni nang danak bawa di keluarga Fajardo si Matupang dohot Peristianing Cias Leonita boru si Barani pasu-pasu mah dana Tuhan di buru magudang di juluni natorasna pasu-pasu nang natorasna pe pagudang-gudak kon asa anggit Tuhan danak na pinalomi-homi si bolas ni rohay nang dihami pe song ni meli Tuhan dijakon huriam do gabe ruas na baru ima keluarga komando MC Majutak dot Elis boru manurung ihoti mahami marhite asi dohot holong mu Tuhan di parsauran songon huria hami ali Tuhan naung pinasadam alani asi dohot holong suak songonina di patupa huriam pabor haton amanami situen senior daper hotma sitohang MT tu masa pensiun sian habar heleduni alani ali Tuhan huha muleti hokami ma salihut pakubesyun nasida saliling mangula songon ula-ulam na jinom jala pinilit mo di tonga-tonga ni huriyay akakarya kapabayanan na pinatupan nasida pasu-pasu may ali Tuhan makorhon las niroha jala lampatubuhon huriya na mangulu may Tuhan tuwa kaari na nangro asa nang ngulu nasida pe Horasi manasida li Tuhan madalani masa pensiun rap dohot inanami rap dohot sudi keluarga dohot manang pinopar na pe ali Tuhan manang na di dia pe
Setabay manang ragam niaka asine roham. Saksungan nili Tuhan nunga di patu pahuriam sadarion di parminggu jam 8:30 naking. Padidion na bedia torok na 10 sia halak akada danak nabi nuan yakana toras nak nangak kaya nakon nami pilih Tuhan pasu-pasu mei dinong dijakoko na sida li Tuhan gabe parsidohot di haluaon na pinaradim ali Tuhan. Ibu-ibu magurang manasida gabe kaya nakon na marhabiaran marado pokok. Sok songoni doho takaruas ni huriam na dibagasan parasahiton nong menahun nang na mungkin pihak di puduman dan waing di nasuhu botohami songoni doho na dirawat di rumah sakit ape hotangam Tuhan marguguy hon nasida mangalihon gugunay baru di nasida makamonakon ya li Tuhan pasu-pasu aka ubat pasu-pasu aka tindakan nabinani dokter pe tu nasida li Tuhan naik salihu nay gabi gugu nay baru nay gabi hahi paso ni Tuhan diaka dongan nami natongon di tongani parsahiton waing saha di homa puji-pujian nami li Tuhan nahupasahat tami holan mangasahon goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Las maret di mahita ta pasaha ma piliata tu di batak.
masuk mahita tu acara paborhaton situa pensiun ima amang situa insinyur daper hotma sitohang MT. Di namared de hitanos ya bukit de nomor apasono pulpitu ayat sada Roma 7 amang situa sitohang rabdohot keluarga ihu mamusenang aka dongan perhalado mared de maita. 467 bukan 457, 467. Mengadopun huras ni huria. Ya, pasti. Di siya munak kamu dia. Ya. Ya. Hurian itu hatta taida don waing jong di jeloon amata situa insinyur dabar hotma sitohang MT nunga digohina sida tiki pangulaon da di huriaon obar tu aturan ni HKBP 2002 dung amandemen patuluhon bidu 27 nomor 6.6 halaman 170 taringut tu pensiun situa pensiudo sahalak situa sian hapar haladon molodung marumur 65 tahun huhuk matsohok manasida sian hapar haladon di huriaon tohonan hasituaon hokdo songo situa nasida alani i tamado pasahatot tahamolet yang nirohatta tutuhatta namadongani namar gugui hon huhut napatauhon nasida selelingon mangulahon tohonan nasahat tu nasida akup ni Munedo pasahatotta mauliate tunasida naong makalujahon tohonani di tonga-tongani huriata. Paborhatotta manasida lau pensiun. Alanita bigima surat keputusan pensiun nasida. Surat keputusan pensiun situa nomor 27/07.6 Stoyo SKPS April 2022 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria HKBP Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta Raya menerangkan bahwa nama Situa Insinyur Daper Hotma Sitohang MT umur 65 tahun tanggal lahir 9 Oktober 1956. Alamat Jalan Kesehatan 8, nomor 127 Komplek Depkes 3 Jakarta Timur. Wilayah dan sektor pelayanan Jati Bening, Bekasi. Ditabiskan menjadi situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu Eksaudi
21 Mei 2000 oleh Pendeta Dr. Bonar H. Situmorang. Pensiun Situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu Palmarum 10 April 2022 oleh Pendeta Sawari Tugatorob SMTH. Sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 poin 6.6 halaman 170 pensiun di usia 65 tahun. Songon pakubasion dasida amata situasi tohang di HKBP Sutoyo na perjolo perencana pembangunan tahun 1937 1930 lalu. Tim verifikasi HKBP Sutoyo tahun 1930 Paniroy NHKBP Sutoyo tahun 2000. Anggota Panitia Pembangunan tahun 2004. Ketua Partahun HKBP Sutoyo tahun 2004 tahun 2000 lalu. Ketua Partahun tahun 2010 tahun 2015. Songonima pakubasion ni amata situa daper hot masih tohang di HKBP Sutoyo. Di hamu amanami situa insinyur daper hot masih tohang MT Rabdahot Inang dison. Hobar tu aturan ni huria Kristen Batak Protestan nunga di hugi hamu pajuon nasahat tu hamu marhubas songo situa di HKBP Sutoyon madok moliati do huriaon tutu hatta na batau hukamu marhubas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga di guhi hamu panguluyon na pinadat tumuna ujumat jalo tohonani di pasau tamudo na pinangido ni hatani Tuhani namadok sahat ula tohonami tamado hamuliatehon ni huriaon pangulaw muna na salilingon jala sudi ruas mangidohon ang yat di jalo Tuhani akka pakabusyo muna gabi pilihan na hucus jala mabuan pasu-pasu jala patuguhon haporsyaon di akka ruas na hinubasam muna. Di hamuliatehon rohanami do pakabusyo muna martangyang mahita. Ali di bata naguk asiniroha dohot holong niroha. Mangasahon holong niroham upasahat tami hamuliation niroha nami. Ala pangurupyomu marguguhon naposomon saliling marhubas di huriamon. Nung ngasahat diula tohonan na pinasahat mi. Say bay hamma marparbui pakubasyon na. Jala tupahi tau patuguhon haporsyaon doho pakirimun ni ruas ni huriam di hanguluan sugut meletuk pematsohot sian haparaluduhon sai palas marohana jala pahipas asa totong marsitutu mangula mabuan jolma tu haluaon tangammu naguk pasu-pasuima menugu-nugu nasida asa totong manaili banatuho pasu-pasu keluargana yanakon
doho pinoparna asarap mangulupun pasu-pasu nani lehommi pinuji maho Tuhan ala sudi dinggani basam. Amin. Pinasa mah tu para tahun. Udah? Oke. Bui mahita mulak tu inganata diduti protokol mak mese. Bui mejo hudu lama. Nopo mese mangap. Anak ya. Mantap kata. Tauduti acara ta madok hata na parjulu mewakili ruas sian sektor Jati Bening hupangido hamima amang minter silalahi napa dua honan non dung selesai sian ruas sian parhalado sektor Jati Bening hupangido hamima amang situa RH Gultum dung selesaian noni mangapuma sian amang sintua na pensiun amang DH Sitohang kupasa tami partikian tu amang nasian ruas sektor Jati Bening.
Horas. No persawangi ami, awang pandita resort. No persawangi ami, aka hala amang perhaladu, situa na apalaro di bagasa tikyon. Na ulongi ami, sudi aka ruas na dok sedarion. Na jongjuk piau no aing dison song mewakili ruas ninna. Kurasa las marohata nak piau neng mewakili marbocir mei naung pensiun situa deha sitohang tuamang situa sitohang habis matutu masa pensiun muna na rutin di gereja Tasutoyon 22 tahun kamu mangula memang di Huriata Sutoyon do tamu mangulahon sudiakan nariko di Huriata do tamu makubasi do tamu nangaka mandambur-damburi sudiaka ruas binoto do solilengon buah parsaure muna dia karudintas muna dia ka dewan-dewan huriah di rutinitas muna di parsermonon nang dohot parsaura muna dia karudintas dinadong di gerejon dia ka pembangunan dua ka dewan-dewan huriah di parartaupe dak lan akan asing gudang doa ka galumbang na dilewati hamu seliling 22 tahunon hami sebagai ruas mendok tuhamuna pareak kamu mamang kada denggan nauli tutua dong doa kana orang lubi tata dikumei dipudi dia salah nauk pansiuk kamu siar rutinitas muna di gereja tahun tong dobe hamu amang butuh kami mamarmahani kami usnak kada ruas saya didongani Tuhan ma lakamu na julono do keluarga kami di Tikyoma mandok siar ruas mulai hati gudang mak disudi parsaura muna mang disudi aka pangulau muna disudi aka pengorbanan muna turuasta di gereja Sutoyon na parpudi sido horon nami songon na idok ni si julu-julu tubuh dulu ni si pinggamanin na tombak ni si tapongan manang di dia pehamu amak si tuan amido aka keluarga salilengon dua-duaan bahasa totok mahita marsi hawolongan songoni mahata siak kami mewakili ruas horas mak Shalom. Selamat hari Minggu medita salutna horas madita. Parjolo sahali tamado hitam mandok melihat itu Tuhan. Ala denggan bahasa dohot asini rohana. Boi hitam marpung di bagasan sadarion. Lau suhutma. Pensiun sada dongan nami situa insinyur daper hotma sitohang. Di dongapku parhalado ngadus tahita nang hami pedison makatai mewakili hita monate melihat mak
Na pinarsangapan amang pendeta resort nami, sudah pendeta fungsional dot akadongaku parhaladu. Di amang situa pensiun, amang situa sitohang, di pelayanan amang selelengon, mungkin sejak learning situa ngalobi hampir mar 24 menang 25 tahun. Satu ngado piamang, sian pardalanan nami 10 halak situa na di Tabalhon, termasuk mahami tanggal 30 Mei 2000 sia. Di beberapa diskusi, saya didok amang situasi tohang do, jonok do amang situasi tohang, tu seniorna, situa Johner Partahian Gultom ima bapakku. Songonima jonok ni amang sonari, tuau sebagai junior munamang. Banyak do pelajaran berharga, pengalaman amang situasi tohang selama pelayanan di HKBP Sutoyo, panitia pembangunan, paniroi sekolah Naposo Bulung, tim verifikasi dohot bapakku, parar tahun 2 periode, godang do, sitiruon, sianamang, situa daper situhangon. Jujur saya akui, amang situa nami, selama amang jadi parar tahun, apa yang amang sajikan ketika kita membahas namanya anggaran huria, tidak ada yang sebagus amang ketika saya jadi calon sintua. Walaupun sintua, semua terpapar dengan baik, harus kita akui, jujur saya akui, dan saya mau belajar untuk itu. Luar biasa amang sitohang melakukan perubahan-perubahan di dalam huria kita. Satu hal yang luar biasa, ketika saya learning dari calon sintua, apa yang sudah masa di Sutoyo ini, saya belajar ketika saya jadi calon sintua selalu dikatakan gir mahamu manangi-nangi bakol makatahon. Tetapi dalam persauran kami, beberapa teman sintua baru seumur jagung sudah berani dan bisa menasehati kami, sintua yang sudah belasan bahkan puluhan tahun melayani. Ini suatu pengalaman buruk yang harus kita rubah ke depan, karena ini yang kami pelajari daripada senior kami. Ada di sini amang situa Tabunan, ada di sini amang R.O. Samosir, itu yang diajari ke kami. Gir manangi-nangi, bakol makatahon, walaupun sudah jadi sintua, sampai tiba pada waktunya. Sikap konsistensi dan berani dari amang situa sitohang patut ditiru. Hanya karena membela kebenaran, supaya huria berjalan di dalam aturan, terjadilah sejarah di HKBP Sutoyo pada saat ini. Sejarah pertama, tidak ada sintua yang masa pensiunnya, setahu saya, kalau saya salah dikoreksi, yang berbarangan dengan tardidi Pahopu Panggoran Amang ini. Tadi pagi sudah tardidi Abigail Eleonora Sitohang. Itu satu sejarah. Sejarah yang lain, Boy Mata Bereng namasa di Jolota, tapak di Jolota mata sonari ahana masa tiki situa pensiun, ima sejarah di huriata. Sikap konsistensi dari amang sitohang ini patut kita tiru dan menjadi pelajaran berharga bagi kita. Sekali lagi, berani menyuarakan kebenaran supaya huria berjalan di dalam aturan. Bahkan Tona Sinode Godang 2020 dengan jelas mengatakan jalannya huria harus berdasarkan yang namanya transparansi, hapataron, dohot akuntabilitas, manang, haposan. Artinya apa? Molo hitape di huriata mengeluarkan angka-angka dalam suatu laporan
atau dalam suatu wacana itu harus jelas, apalagi ada perbedaan-perbedaan harus jelas dasar dan justifikasinya. Supaya apa? Terpenuhi tadi tonasi Dorugodang yang mengatakan hapataron, dohot haposan, transparansi dan akuntabilitas. Melihat mak, saya yakin dan percaya seperti pepatah mengatakan, di balik pria yang kuat ada wanita yang hebat. Melihat mak dohonon nami, tu inang berusia nipar, adik saya Gorga, Todung, Cindy dan adiknya ada di belakang mendukung sikap konsistensi Amang. Saya percaya tidak mudah untuk melakukan ini, dibutuhkan mental yang kuat, dan saya patut belajar kepada senior saya untuk melakukan hal itu ke depan. Selepas Amang Sintua pensiun, selamat menikmati masa pensiun. Doakan kami para parhalado Sintua di HKBP Sutoyo yang saat ini saya katakan kurang kondusif. Saya berani mengatakan kurang kondusif, walaupun terlihat adem-adem, tapi di dalamnya kurang kondusif. Saya berani berterus terang daripada saya berterus gelap. Itulah yang terjadi saat ini di dalam Haprolodeon di Sutoyo. Amang, senior nami Sintua pensiun, seperti dikatakan dalam aturan peraturan, jelas bahwa Amang pensiun dari ulaun hapar haladoon. Tapi kalau tohonani hot do ya Mang, dia Mang. Jadi imasi dohonan nami mau lihat godang di sude pakobasion niamang saleleng di huriaon. Jelas semua terlihat karya Amang, terlihat podani Amang, terlihat pengayomi Amang kepada kami para Sintua junior Amang. Sahalinari hupasahat moleate madihita saluhutna atik adong hata sian hamina hurang berkenan di hati hita perhalado di hati ni ruas sian bagas ni roha hami mandok mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Songoni mana bohi po satu hita moleate godang madihita horas mak. Satabi Amang ala sona do benata jong naking bui do naking. Oke, ini aja. Ya. Mauliate jumulo di tuhata satabi bulon di situ natorok na huhormati hami Amang Padita dohot inang tong nahuhormati hami bihabata hota kebetulan disodo hula-hula nami sianipar nahuha holongi hami saluhut parhalado sahulut parhalado ni huriata itu hatama namangaleon nakahatiuran tujuan nyarion dihita mangido secara khusus naking ala dohot do inata pahorhaton kami ganupari mangula di huriata naksongoni di pasahata mudo di dramata tong di inata pinasahak ma sakka babahata tu inata Ima tutu toktong dohita madok mauliate tutuan debata siala dinggan nibasana boi hita
marpungu di bagas parminggon di jam 10 sadarion. Nahu hormati kami amang pandita toga torop daud inang. Nahu hormati kami sude dongan nami Parhalado Sutoyo HKBP Sutoyo. Nahu hormati kami sude aka ruas nadohot di parminggon di pukul 10 sadaon. Di dok au madok hata nabui hupasahat godang mauliate di dukungan muna di parhaladoan nami salilengon boy hami mangula di bagasan hatiuron di bagasan kesehatan sampai sadarion pensiun maamata dina naung marumur ono 25 tahun ibana anggiak matutu aha na niula nami di parhaladoan nami salilengon boy i gabe pasu-pasu dihita sude tarlumobi dihita ruas Sutoyo na Balgaon anggiat matutu di tujolan narion di lewat tuat dihita aka kesehatan sai boy dope hita pajupang di parhuriaon di parmingguon berikutna. Mohon maaf kami di hahurangan nami salelengon tangyang masih tangyangan mahita asa di lewat Tuhan dihita hahipason di daging tujulan nyarion. Muliate ma hatakon hatas taban. Salinai marulahulak moliate di tuhata molonaking hurang mandokau marsatabi tarlumobi di akadamang dainang ruas ni HKBP Sutoyo molo hupai huti hutami naking hatani amat tagultom di do rohanami sona pabal gahudo napina tolhas nasida dihilalahami dak sebagai nabui hupasahat kami di huriaon alai mauliate madi tuhata bui do hupatolhas sami masa pensiunon di sadarion anggona sesungguhna 9 Oktober di tahun nasalpu alai kebetulan masa ni Covid dohotak kapakirimon na asing ido bain nagabe sadarion jala umur nami sebetulnya nasa sitongna surat tardidi tahun 55 alai hupator sami doi tikit ohot Dr. Bonar Situmorang ari hatutu budo bainon manangna ari KTP jadi anggo di bagasatikion sebetulnya nunga menjelang ono 10 itu tahun alai alani administrasi tong dope di 65 tahun. Jadi songoni mah hira-hira sotung adong pikirata asing do di administrasi, asing do di masa pensiunon, takas do hopatorak kami ditiki kami di Tabalhon. Mau lihat emang? Napar dulu mau lihat di saluhut ruas ni huriata nama Jalohami bui mangula salilengon di huriata yakid dohami gudanggo nahurang kebetulan dia kadongan terlumubi molohami latar belakang eksak i sada tabasada ikut dua dang bui dohono ni dua morusada muse jadi apa yang memang menjadi matematisnya songoni do nang hami molo patol hason sipata olodo alo di bagasan rohani dongan songon nanidok ni amanggultom naking mangido maapa mi nak songoni di tonga-tonga ni huriata di pakkubasion nami anggo sian paretongan nami tunga palagudanggo penahurang tuhat tamana mangguhi tujuluan ni arion di huriata songonima di hamuna dongaku parhalado
mau liate diapresiasi muna dina samingguan mangarimang-rimang doao di perdalanan ni Pakubasion songon nanidok ni amang gultom naking sian senior nami na tua-tua nasida ma nama mimbi kami dohotaka senior ni nama buka hurion mulai sian amata sitio dahatu amata sitanggang amata turnip dohot amata gultom jala jujur saya sangat bangga dengan beliau-beliau itu almarhum yang telah duluan sebagian tetapi masih ada yang tinggal. Buhado nasida lalaho pajong Joko Kurion, kita harus berterima kasih dan kita harus menghormati yang lebih tua. Itu prinsip daripada saya masuk menjadi Parhalado HKBP Sutoyo. Jadi di Hamuna dongaku Parhalado. Posro Hamuna tuhat tama namangalehon akabalos ni naniulamuna di Huria. Jalaido na hulalaho kami di perdalanan Ningulwon. Diliot Tuhan ido nahombar tuha perluan Ningoluta molo tapelehon dirita sesungguhna di Huria. Adong gosada nat catatan di hami. Heado tiki baru para tahun mabain laporan di Huria dang muduk pami saminggu dak sonari muramar komputer dang mudum saminggu jala pas di tahun baru ikon masuk tu rumah sakit ahamadi dok ina tahun dang nadihoi Huriai unang gabe marsahito alani alai basado Tuhani hudokon Tuhan tidak pernah tidur, Tuhan bekerja dan itulah yang kita dapatkan sebagai balasan. Mau lihat di Tuhan ta? Di Hamuna dongaku Parhalado, kuhilalado gudang ni pasu-pasu ni Tuhan ta di perdalanan ni Ngoluku, dung gabe situa au, hinorhon ni akka tangiang ni ruas tahun dora dohotaka paditata. Jadi tapa molotung hubay kami pe songon kesaksian di rohanami asa tungbuy merbagi kita sian Parhalado onon dang maretong di gereja kita alai maretong di julo ni Tuhata mau lihat tema songon ni manang Tuhamuna amang paditan nami uluan ni Huria nami songon naong taboto gudang do gelombang ni Huriaon songon nauk ku alami hami di dok naking 25 tahun ma anggo sesungguhna mulai learning kami masuk di Huriaon alai tung liling do learning na baru pe tahun 2000 asa di Tabalhon sian mulai rencana pembangunan besar ni Huriata satu holan ruang serbaguna nagabe tatingkaton nunga gawe calon situa hami alai ala holan dua halak drupe tiki na gawe calon situa ala namanat do amatta Dr. Bonar lalau mangaririt nanang situa tung maul do manabai hamina dua do amatta sianipar naung jumolo jadi ido baina sampai dulu tahu kami asa bui learning mau lihat tempat itu hatat nunga tiur bisa sudi amang patitanami jamot mahamuna upay uti hutami do ulaon ni hapat di tahun mulai sian adong aturan nai baru nagabe uluan tahun 2002 hamanaton memang diperluho di Huriata imah hira-hira panggiduan manang na kesan nami dung saliling gabe situa di Huriata mau lihat tema di Tuhata sahalinai naparpudi dohonon nami mangido dohami memang dang pola mabain ramah tamah di lantai 2 ala songon nanido ni amat tagultom naking memang marcita-cita kami asa sekaligus pangojakon ni goar parpudi di nguluon laos disima kami gabi pacion jadi mulai sadarion goar nami
dang be mar amani nungahot be di hoton huriai nagabe opu Abigail Eleonora Sydney. Mau lihat tema di tuhata molo sahalinai adong nahurang lubi sian nahupatol hasami mangido maaf mahami sabar gabalgana laos di bagasa tikyon tong patol hason nami dia kadamang do dainang tarlumubi di hula-hulaku anon dung sidung acaraon hukuk kami ma hamuna dohot tujabu tarlumubi di amang padita dohot inang umagokon nami do songoni aka dong aku parhalado asa tungtol has lasni rohata tangiang muna di ari paciun namion mau lihat ma di tuhata butima. Ya, mulai tema. Jadi selamat mak dia mang opu Abigail duli. Songoni doh opu Abigail boru ate. Sederion hok mahamu. Gabi opu Abigail ate. Di pasu-pasu tu hamak nang pahopu pangwara mune ate. Tua karina neng rok. Asata pa ujung ulota marede mahita si bukit de nomor 435 tulu laos jong-jong mahita saluhuna. Ali di bata amanami na di benua gijang hodo harorwan ni saluhut si lehon nadinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na linomi tu hami pilihan nami tu ho. Sejalo megabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu mei jalaramoti. Asa hupar hasia kami pilihan opati bulhok karazaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai maruhanami marhiti-hiti to dim. Asala putar dahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam grigir hami madok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalam manami na di benua gijang sai pinarbadia magwarmu sai romaharajaumu sai sau malomu ni roham di benua tongoso na di benua gijang leo matuhami sadari kanguluan siapari sesama dosa nami songo panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasorkon madamena tutodi. Atas nama Parhalado songoni dohot nama kubesi perminggota di Arianon pasahaton nami matuhita. Selamat hari Minggu, salam sehat, Tuhan memberkati. Horas.